Шупашкарти хӑш-пӗр троллейбус маршрутне улшӑнусем кӗртме палӑртнӑ. Ҫӗнӗлӗхе йышӑниччен хула администрацийӗ халӑх шухӑшне шута илет. Троллейбус управленийӗнче ӗҫлекенсемпе чиновниксем ку транспорта кӑмӑллакансемпе тӗл пулса калаҫаҫҫӗ. Улшӑнусемшӗн уҫӑ хула порталта сасӑлама ыйтаҫҫӗ. Ирхи ултӑ сехет ҫурӑрах хула урамӗсенче халӑх йышлӑ. Ачасем садике е шкула, ашшӗ-амӑшӗ ӗҫе васкать. Ҫак хӗвешӳре транспорт куҫӑмӗ те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫула тухаканшӑн чи пахи кирлӗ ҫӗре вӑхӑтлӑ тата тӗрӗс-тӗкел ҫитесси. Ҫакна шута илсе хула администрацийӗ обществӑлла транспорт маршрутне май пур таран улшӑнусем кӗртме тӑрӑшать. Нумай пулмасть халӑх ыйтнипе вуннӑмӗш тата вунсаккӑрмӗш троллейбуссен ҫулне Алькеше ҫити тӑснӑ. Ҫак маршрутсенчи кашни машин кунне сакӑрҫӗре яхӑн ҫынна турттарнине шута илсе халӗ саккӑрмӗш троллейбуса та Алькешпа ҫыхӑнтарасшӑн. Халӗ эпир улттӑмӗшпе саккӑрмӗш маршрута пӗрлештересшӗн те саккӑрмӗш маршрут туса Алькеша ҫитиччен ярасшӑн. Алькеш поселокӗнчен, ҫак Роза Люксембург остановкинчен тухать кунтан трактор тӑвакансен завочӗн проспектне, кайран каять маштехникума ҫитиччен, ун хыҫҫӑн каять Марпосад шоссе ҫине, кайран Гагарин урампе тухать чукун ҫул вокзалӗ патне. Каялла ҫав маршрутпах каялла килет. Кунта пурӑнакансем пурте тенӗ пекех ҫак улшӑнӑва ырласа йышӑннине палӑртаҫҫӗ. Улттӑмӗшпе саккӑрмӗш троллейбуссем пӗрлештерни вот паянхи кун питӗ вырӑнлӑ тесе шутлатӑп эп. Алькеша пурӑнакан халӑх, конечно, централла каять, унтан Мегамол урлӑ каять пӗр троллейбусӗ. Ну, тракторостроительный чӑнах та паянхи кун троллейбус кунтан Алькешран ҫӳремест. Ҫавӑнпа та ҫак маршрута Алькеш урлӑ яни питӗ вӑхӑтлӑ пуль тесе шутлап эп паянхи кун. Ҫавӑн пекех пӗр троллейбусран теприн ҫине куҫса лармалла марри те халӑхшӑн пысӑк ҫӑмӑллӑх. Малтан вӑт халь эпир пересадкӑпа ҫӳренӗ. Ха кун пек кайсассӑн унта ӗнерен килет пулсан пересадкӑсӑр лайӑх восьмеркӑпа килме лайӑх, пире ҫӑмӑл пулать. Хула ҫыннисем ҫак улшӑнушӑн сасӑласан кӑнтӑр районне ҫӳрекен улттӑмӗш маршрута кӗҫех пӑрахӑҫлама тивӗ. Ҫавах та транспорт шутне чакармаҫҫӗ. Улттӑмӗш пулнисем пӗтӗмпех саккӑрмӗшпе ҫӳреме пуҫлӗҫ. Ку тӑрӑха килекен ытти троллейбуссем вара ҫаплипех улшӑнмасӑр юлаҫҫӗ. Вуннӑмӗш, вунсаккӑмӗш пире лайӑх вӑл, потому что эпир ӗҫе ҫӳретпӗр. Эпир Кукшински таран пире питӗ лайӑх маршрут. Тепӗр улшӑну вунтӑваттӑмӗш троллейбуса пырса тивет. Ун ҫулне Хӗвеллӗ микрорайон таран тӑсма палӑртнӑ. Унта халӗ ятарлӑ пралук кармасӑрах автономлӑ майпа ҫӳрекен троллейбуссем яма шутлаҫҫӗ. Хула хӗрринчи ҫӗнӗ пӳртсенче пурӑнакансемшӗн ҫакӑ питӗ меллӗ пулмалла. Вунтӑваттӑмӗш маршрут троллейбус пулсассӑн кунта питӗ аван пулмаллаччӗ. Чӑнах та халӑх питӗ нумай пурӑнать, уйрӑмах ҫамрӑксем ачасемпе. Больницӑна та каймалла, ачасемпе коляскӑсемпе нумайӑн лараҫҫӗ. Мӗн тесен питӗ йывӑр ачасемпе больницӑна ҫитмешкӗн. Вунтӑваттӑмӗш маршрут пире питӗ кирлӗ. Пирӗн ачасем, мӑнуксем, ачасем шкула ҫӳреҫҫӗ иккӗмӗш шкула питӗ инҫе утма. Вара ун пек троллейбуспа ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ман шутпа халӑх питӗ кӗтет уна. Хамӑр хушӑра калаҫнӑ пурӑнакансемпе пӗр кӗтмелле. Шупашкар администрацийӗ виҫҫӗмӗш троллейбус маршрутне те улшӑну кӗртме палӑртнӑ. Малашне ӑна Павлов Мичман урамне кӗртмесӗр университетран тӳрех Горький урамӗпе ярасшӑн. Анчах та ыйтса пӗлнӗ тӑрӑх, нумай ҫын ку улшӑнӑва хирӗҫ. Апла пулсан хальлӗхе виҫҫӗмӗш маршрута тӗкӗнмӗҫ. Хулари пиллӗкмӗшпе вунпӗрмӗш троллейбуссене вара пӗрлештерме пултараҫҫӗ. Малашне вӗсем пурте вунпӗрмӗш маршрут пулӗҫ. Анчах та ӳлӗмрен троллейбуссем колхоз пасарӗ хыҫҫӑн Николаев урамӗ енне пӑрӑнмасӑр тӳрех Гагарин урамӗпе пиллӗкмӗш маршрут ҫулне такӑрлатӗҫ. Вунпӗрмӗш троллейбус пиллӗкмӗшӗ пӗрлештерсессӗн лайӑхрах ҫӳреме пуҫӑнсассӑн килӗшет пек туйӑнать. Троллейбус шутне чакармаҫҫӗ пулсассӑн лайӑх. Ҫавӑн пек шутлатӑп эпӗ. Пӗрлештерсессӗн лайӑх пулатчӗ. Одиннадцатыйпе пиллӗкмӗш. Сире нимле йывӑрлӑх та пулмасть ӗҫе ҫитме? Пулмасть. Только вунпӗрмӗшне хӑвармалла. Троллейбус маршручӗсен улшӑнӑвӗсене пӗтӗмпех халӑх шухӑшне шута илсе ҫирӗплетӗҫ. Ҫавӑнпа та халӗ транспортсенче ҫынсене сасӑлава хутшӑнма ыйтса ятарлӑ буклетсем валеҫеҫҫӗ. Троллейбуссен ҫулне кӗртме палӑртнӑ улшӑнусене йышӑнма е хирӗҫлеме хуть те кам та пултарать. Сасӑлав уҫӑ хула порталта раштавӑн 7-мӗшчен пырать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.